Hansaki staan op! Moet nie van my te kwaai laat maak jy Hansaki man. Man, nou praat jy my jolly boek. Nee, ja, nou vat jy my te ver. Hansaki, kom gewoon nader Hansaki, hoe voel jy? Voel jy bitter lekker? Gaan, tyd. Wow! Ik ga horen, papa. Dit kan ik doen. Jody is nou te bang. Jody het nou gehuil. Jody sê wil hier wees. Sy sê kan nie die water sien. As nou net die ou staansakkie wat nog op die water, in die water is. Come on, George vibes. Kom aan, Sakkie. Kom julle. Julle moet net te diep gaan, ek kan regtig swem. Oeh, Janne. Oeh! Hoeveel na my kop raak nou dronk? Oeh! Kijk voor Hansaki! Kijk voor Hansaki!